Hadin katu kat Nepor baila sa marway ha kaseng kongres nrei mentapat kendit kensan kumbayu Nongsiañhima ila Rung kruk syaka NPP bat ini ide ipa Ronnie lyngdoh ipa de namliam konstituensi Malay jongka kongres ila Rung dairect syaka NPP khlem dan artaieñ pat ila but ia kedin kejat baki parlok kejongi ila yalam hakmat bat menta ila longru iway na kumki member jongka NPP bat hakane sarkar kaba menta kabalam kemat na ka NPP na kita kabangitip ka National People Party kaba yalam kemat menta ia ka sarkar hapo ke state kalia kejongi nrei kumban kan mau bat pen kan mau ya pinki ba paro hakini kisnam bat hakini ki por baladep bat ide iway na kiliang persyak ibas satar bah inrei ngim tipat na kai kadaw ba ini ABfamily in lek punya sopat syak ni ka sarkar jongi kaba menta te porlok lada pidon panong bat sa komen po ka comments kenang pa ki kijing sngau jumpi pat kamtam ya katu konstituensi kaba ilaino kumu ABfamily kipai ba kila penjob don borom enrei mentapat ngintip na kai kadaw ba ilalek penyesok pej syaka parti jongka NPP enrei lada pidon banong pai ba syubha sa komen hapo ka comments pat sap ai jingmut ke jumpi ke papidon pat pensngau ya kane karkom le jong uni ABfamily tang kumta kuplay sibun ya kino page paro pat sa share like pat subscribe ya kani ka channel kanang bangon ra deki kay pat ki video submission and this mega legislative assembly now recognizes you as a member of the National People's Party in the 11th officially accepted your submission and this mega legislative assembly now recognizes you as a member of the National People's Party in the 11th legislative assembly.